สวัสดีครับ อาจารย์ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ piˍ, เพื่อนเก่า awˬ chawˇ piˍ, ngaˬ hui hk'aˬ teˇ geh kanˉ g'a kaˇ leh, sheh taˇ ve kaꞈ, awˬ bon teˇ geh g'a mawˬ lawˬ la leh, G'uiˬsha bon teˇ geh g'a chiˇ mvuh la ve leh, awˬ chawˇ maˇ mawˬ daꞈ sheˍ ve hk'e, teˇ kaꞈ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ hkawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ geh awˬ chawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law kuiˬ yoˬ hk'a teˇ mehˍ tiˉ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ chawˇ g'a te daꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi chaw suhˉ maˇ laˬ cawˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, teˇ cawˬ ve awˬ ta te leh, hk'a leh g'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw awˉ leh ngaˬ hui teˇ geh chawˇ paˇ htaꞈ hk'a leh g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ awˉ lawˉ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. ขอบคุณพระเจ้า วันนี้เราได้พบปะกับ ได้ร่วมนมัสการและสรรเสริญพระเจ้าร่วมกัน เพื่อนเก่าพร้อมกับเพื่อนใหม่ที่ไม่เคยรู้จัก แต่ด้วยเรามีความหวังความเชื่อเดียวกัน และภายใต้พระวิหารนี้เรามาร่วมนมัสการเป็นโอกาสที่ดี ก็ขอบคุณพระเจ้าที่มาเยือนนะครับ เป็นโอกาสที่ต่อๆไปให้เรามาเยือนและอยู่กับพวกเราอย่างนี้ตลอดไปนะครับ Ngaˬ hui teˇ geh chehˇ k'ai cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui cawˬ k'ai a sheh g'aw k'ai taˍ ve, พวกเราที่ได้อ่านไปแล้วในพระธรรม ปัญญาจารย์ และก็ฮีบรู นะ เมื่อกี้ที่เราได้อ่านไปแล้วเรารู้ว่าอย่างไร Ngaˬ hui a sheh cawˬ k'ai, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ leh Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui g'a shiˍ ve leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˉ lawˉ g'a mawˬ g'a shiˍ ve le. Ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve chi ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui aˬ ma awˉ lawˉ teˇ ceuˬ g'a mawˬ g'a shiˍ leh g'a haꞈ tuˬ ve le. A sheh ngaˬ hui g'aw k'ai ve, na liꞈ a shu yawˇ k'oˆ htaꞈ, Laˇ huˍ ve maˇ g'aw shiˍ leh Laˇ huˍ ve k'awꞈ laˇ k'awꞈ g'aw shaˍ le. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon daꞈ ve cawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Paw la tuˬ ve awˬ yanˇ leh suh tuˬ ve awˬ yanˇ, te ve awˬ yanˇ leh g'euꞈ ve awˬ yanˇ. Ngaˬ Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ 27 hk'aw, chaw yaˇ hui lehˬ teˇ pawˆ ceh tiˉ suh leh awˬ hk'awꞈ nawˉ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi nyiˇ taw htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nyi sheˍ. และเราได้ไปรู้ว่าเราได้รับอะไร เราทำอะไร เรามุมมองของเราเป็นอย่างไรในตรงนี้ ที่พระธรรมบรรยาจารย์กับในฮีบรูนั้น เมื่อกี้ได้อ่านไปแล้วว่า ฤดูกาลสำหรับทุกสิ่งและวาระสำหรับทุกคน สำหรับเรื่องราวทุกอย่างภายใต้ฟ้าสวรรค์ มีวาระให้กำหนดและวาระตาย มีวาระเพาะปลูกและวาระของสิ่งที่ถูกทิ้ง แล้วก็มาดูอีกที่บรรยาจารย์บทที่ 3 ข้อ 1 2 ว่ายังไง ตามที่มี ที่นี่บอกว่า มีวาระทุกสิ่ง A sheh ngaˬ hui g'a k'oˆ hk'a tehꞈ ve teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ awˬ pon yaˇ hk'e le, เราไปอ่านดูที่พระธรรมฮีบรูอีกทีหนึ่ง ตามที่มีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้วว่าจะตายครั้งเดียว และหลังจากนั้นก็จะมีการพิพากษาฉันใด เราจะจัดหนุนนำหัวข้อเรื่องว่า hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh cawˬ ve สิ่งทั้งปวงขึ้นอยู่กับพระเจ้า หรือทั้งหมดมีที่พระเจ้านั่นเองนะครับ พี่น้องที่รัก G'uiˬsha geh hk'a peu-eˬ cawˬ ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh cawˬ ve ngaˬ hui shiˍ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh awˬ cawˬ ve tehꞈ nyi ma uiˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ shaˍ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ leh nyi ma uiˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ma ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui cuˇ yiˍ uˉ leh chi ve ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui cawˬ ve dawˇ leh nyi ma uiˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, liꞈ hpu hk'aw mawˬ teˇ yanˇ, hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. เราเคยคิด และเราเคยตระหนักถึงหลายๆ ครั้งของใช้การใช้ชีวิต หลายๆ ครั้งเราคิดว่าเรามีหลายอย่าง เรามีสุขภาพที่ดี เรามีเงินทอง เรามีกำลังพอ และเรามีพี่น้อง เรามีครอบครัวของเรา จริงๆ แล้วที่เราคิด จริงๆ แล้วที่เราคิดว่ารู้สึกว่ามีเป็นของเรา เพราะว่าที่เรามี เรามีหมด ไม่ใช่เลย ทุกอย่าง ทุกสิ่ง ไม่ใช่มีที่เรา ทุกสิ่งมีที่พระเจ้า สิ่งทั้งปวงอยู่ที่พระเจ้ากำหนดทั้งสิ้น Teˇ ceuˬ le G'uiˬsha te chiˇ jehˬ chiˇ taˍ ve htaꞈ ceh teˇ ceuˬ mawˬ ve yoˬ. เราไม่มีอะไรเลย เราไม่มีทรัพย์สินเลยในโลกนี้ ถ้าเราพูดถึงว่าเราคิดว่าเรามีครอบครัว เรามีสามีภรรยา เรามีทรัพย์สิน เรา จริงแล้วสิ่งทั้งปวงนี้ ทั้งหมดทุกสิ่งอยู่ที่พระเจ้า เราไม่มีอะไรสักอย่าง เราเป็นของพระเจ้าเสียเอง Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ lawn cawˇ, ngaˬ hui yaˇ cawˬ ve, ngaˬ hui miˇ yaˇ cawˬ ve yoˬ, ngaˬ hui hk'aˆ cawˬ ve, ngaˬ hui yehˬ cawˬ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ cawˬ ve, ngaˬ hui chi g'awˇ jeˬ cawˬ ve, ngaˬ hui laˇ ceˬ cawˬ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ cawˬ ve, ngaˬ hui hk'aˇ chawˇ lawˬ paˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi ve cawˬ k'oˆ ve, cawˬ k'oˆ ve, cawˬ chi cawˬ chi cawˬ, maˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve, cawˬ chi cawˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to teˇ hk'aw ma hk'aw ceh tiˉ hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ le le cawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ maˇ. Hk'e pa taw, yaꞈ nyi awˬ suhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw, ha pa chi teˇ maˬ awˬ hk'aw k'oˆ ve chi ve, chaw suh chaw naˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ, teˇ hk'awꞈ ve aꞈ kehˉ kaꞈ na, k'oˆ ve htaꞈ taˍ laˇ leh, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh naˍ, naˆ tsuhˇ juˆ ve k'oˆ ve, naˆ tsuhˇ juˆ ve htaꞈ hpehꞈ leh naˍ, maˇ heˆ leh teˇ ceuˬ ceuˬ ve a naˍ hpehꞈ leh naˍ, mvuhˇ shaˉ caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ leh naˍ, hk'a peu-eˬ kaꞈ chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ hk'aw teꞈ chiˉ maˇ shiˍ leh cawˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh, chaꞈ nyi leh nyi paˍ kaꞈ awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ awˬ hk'aw tawˍ tsuhˇ maˇ g'a leh, ngaˬ hui teˇ g'uiˬ ve le suh chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. พี่น้องที่รักครับ ในปีนี้ ในเดือนนี้ ไม่รู้ผลเป็นอย่างไร คนเจ็บป่วย คนตายเยอะ ยกเว้นเรื่องที่ผ่านมาคือโควิด ไม่รู้ว่าพวกเราได้ใช้ ได้ฉีดวัคซีนของโควิด เกี่ยวกับตรงนี้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าอากาศ ไม่รู้ว่าการกินอาหารต่างๆ ไม่รู้ว่าสิ่งนี้เป็นอะไรเกิดขึ้นมา เพราะว่าคนตายและเจ็บป่วยเยอะเหลือเกิน มากกว่าทุกๆปี นอกเสียจากโควิด ไม่นับรวมโควิดนะ โควิดนี่แต่ละชั่วโมงก็เยอะพุ่งของการจบชีวิตในโลกนี้ แต่สิ่งเหล่านี้ ผู้รู้ปัญญา ผู้รู้ทั้งหลาย ผู้เป็นด็อกเตอร์ ผู้เป็นความรู้ด้านทางการแพทย์ทั้งหลายเนี่ย ไม่สามารถที่จะต่อกร ไม่สามารถที่จะยับยั้ง ไม่สามารถที่จะต่อต้านและหยุดยั้งการรักษาได้เลย นั่นหมายถึงว่าเราไม่มีศักยภาพเพียงพอ เราไม่มีอำนาจพอ เราไม่มีสิ่งนี้ เราไม่รู้ล่วงหน้าพอ เราไม่สามารถที่จะสกัดกั้นกับโรคภัยไข้เจ็บและความตายนั้นได้เลย ยกเว้นแต่พระเจ้ารู้ทุกอย่าง พระเจ้าทรงมีแผนการทุกอย่าง ไม่นานมานี้ หลายวันที่ผ่านมา นักร้องชื่อดัง ศิลปินของเราที่ทุกคริสตจักร ทุกพื้นที่ของชนเผ่าลาหูเนี่ย และชนเผ่าอื่นที่ใช้ภาษาลาหูได้ เขาก็ยินดีปรีดากับเรื่องผู้ที่แต่งเพลงคือ ภูวิทย์เสียไปแล้ว รู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจ ที่บุคลากรคุณภาพที่ดีสำหรับชนเผ่าของเราที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าทุกคน ใช้ทั่วโลกของชนเผ่าเรา เราก็รู้สึกเสียใจ เป็นที่รู้กันว่าคนคนนี้มีของประทานในด้านนี้ และเราก็ได้รับสิ่งนี้กับทุกโบสถ์ทุกที่นะครับ แต่ก็เสียดาย แกได้จากไปกับโลกนี้แล้ว นั่นคือเรามองเห็นศักยภาพของมนุษย์ไม่เพียงพอที่จะต่อกรและที่จะรักษาและยื้อชีวิตของมนุษย์ของชุมชนของประชาชนได้เลย ถึงจะเป็นรัฐบาลก็ตาม เพราะฉะนั้นเราต้องเกี่ยวข้องกับพระเจ้าโดยตรง เพราะฉะนั้นเราต้องยึดเหนี่ยวรั้งกับพระเจ้าโดยตรง มิฉะนั้นเราจะไปไม่รอด และสุดท้ายเราไม่มีชีวิตนิรันดร์อีกเลย Ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ, awˬ viˉ nyi htaꞈ peuˬ laˬ taˍ ve laiˉ nyi ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chi ve awˬ hk'aw teˇ tiˉ teˇ kaˬ le, teˇ mvuhˇmiˬ le le Laˇ huˍ hk'a chehˇ kuiˬ leh, teˇ mvuhˇmiˬ le le Laˇ huˍ hkawˇ hk'a yehˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ ve hkawˇ htaꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ ve liꞈ hkawˇ G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ cawˬ le le kaꞈ yehˇ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui leh chiˇ mvuh chehˇ ve bon hkawˇ ve maˇ k'oˆ, haꞈ ve pehnˇ ve Laˇ huˍ ve awˬ g'aˇ hk'aw teˇ ha le chaw le va le awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ htaꞈ hk'a dehꞈ leh liꞈ hkawˇ bvuhꞈ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ taˇ laˇ taˍ ve, Htaꞈ la bon ve k'oˆ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ yawˇ ve a naˍ htaꞈ g'a hpuˇ pa taw leh g'a suh k'ai tuˬ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve laꞈ shawnˍ kaꞈ cawˬ jaˇ leh awˬ bon cawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ Laˇ huˍ paˍ ve htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ceˇ g'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, shehˍ hpehꞈ ve bon hkawˇ bon hkawˇ awˬ pa k'o, haꞈ ve pehˇ ve chaw liˇ pa liˇ, chaw liˇ pa liˇ awˬ hk'aw lo pa k'o, bon hkawˇ te ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ mvuhˇ miˬ le le, teˇ ceuˬ le le miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yawˇ awˬ bon te laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ. Awˬ bon cawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yaˇ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, maˇ maw ve awˬ yanˇ teˇ shehˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ g'a shu hpehꞈ leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ yawˇ teh taˉ leh, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ hk'aw lo g'a k'ai taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve lehˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ mawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ tiˍ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a leh, chi ve lehˬ, mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, mvuhˇmiˬ lonˉ hk'aˬ hk'e taw kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve kaꞈ, chaw yaˇ ve a shaꞈ chi ve htaꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a leh, chaw yaˇ ve a shaꞈ chi ve htaꞈ k'awꞈ caˉ maˇ g'a leh, chaw yaˇ ve a shaꞈ chi ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ daꞈ piˇ laˇ maˇ g'a leh, yuˬ hk'e suh hk'e chi htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve chi htaꞈ ngaˬ hui lehˬ, chi kanˇ paˆ maˇ cawˬ leh, suh ve teꞈ ve a shaꞈ g'a teꞈ chi ve awˬ hk'oˆ ngaˬ hui yehˇ tuˬ, ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve law, chaw yaˇ teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve law tehꞈ maˍ laˇ ve G'uiˬsha mehˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ piˇ tcuh tuˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e maˍ laˇ ve yoˬ. วันนี้พวกเราได้มีชีวิตอยู่ที่นี่ เราควรที่จะตระหนักถึงในชีวิตว่าเราเป็นในพระเจ้า อยู่ในพระทัยของพระเจ้านั้นดีที่สุดแล้วนะครับ Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ทุกๆ สิ่ง พระเจ้าเป็นผู้กำหนดทั้งหมดแล้ว คุณจะอยู่ได้กี่ชั่วโมง คุณจะอยู่ได้กี่ปี คุณจะอยู่ได้แก่เฒ่า หรือว่าวัยหนุ่มวัยอย่างไร พระเจ้าทรงเป็นผู้กำหนด วันนี้พวกเราถูกกำหนดมาโดยมาอยู่ที่นี่ และมาร่วมนมัสการที่นี่ได้ Ngaˬ hui shiˍ ve lehˬ, teˇ ceuˬ le hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, G'uiˬsha awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ leh, teˇ chiˉ dawˇ chiˉ teh taˍ peuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a maˍ laˇ ve yoˬ. Chi hk'e teˇ chiˉ teh peuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nawˬ a shaꞈ hk'aˬ hk'e maˇ g'a chehˇ tuˬ ve, yaˇ nehˬ htaˇ g'a a shaꞈ g'a shawˆ k'ai tuˬ leh, kehˉ suh htaˇ kehˉ htaꞈ hk'a gaˬ gaˬ htaˇ a shaꞈ g'a shawˆ k'ai tuˬ leh, hk'aˬ hk'e piˇ tawˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a chehˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e ve le. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hk'aiˇ cheˆ tawˍ cheˆ taˍ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a maˍ laˇ ve yoˬ. Aˬ miˇ teˇ hpaˍ, พี่น้องครับ เวลานี้เป็นเวลาอะไร วาระอะไร Aˬ miˇ teˇ hpaˍ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ aˬ htoꞈ ma le? Aˬ htoꞈ ma ve awˬ yanˇ le chi beuꞈ? Hello, maˇ k'aꞈ chehˇ leh, aˬ htoꞈ ma ve awˬ yanˇ le chi beuꞈ? เป็นเวลาหรือว่าวาระอะไร ปัจจุบัน ตอนนี้เวลาเนี้ย วาระอะไร Nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ g'a laˇ ve le? Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e le? วาระอะไร ตอนนี้ เป็นเวลาวาระอะไร วาระสุดท้าย วาระสุดท้าย แล้วเวลานี้อะไร มีอะไรอีก มีอะไรอีกที่เป็นวาระ ช่วงนี้เป็นวาระอะไร Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ aˬ htoꞈ ma le? Aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le? Aˬ htoꞈ ma yaˇ naˉ? Bon lawˬ ve awˬ yanˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ, bon lawˬ ve awˬ yanˇ, chi ve hk'a peu-eˬ ve chi ve a shu geh laˬ ve le? Ngaˬ hui G'uiˬsha geh ceh tiˉ laˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ aˬ htoꞈ ma le? Mvuhˇ yeˬ yaˇ hpehꞈ ve, mvuhˇ yeˬ yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, mvuhˇ yeˬ yaˇ peuˬ aˉ k'awꞈ kaˆ ve awˬ yanˇ, kaˆ ve peuˬ aˉ k'awꞈ haw ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ ve, chi lehˬ cawˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve kaꞈ hpehꞈ. Chi beuꞈ ngaˬ hui awˬ to a shaꞈ sheˍ aˬ ma ve awˬ yanˇ a hk'aw chehˇ ve เวลานี้ แต่ถ้าพวกเราเนี่ย เวลานี้ วาระอะไร วาระ เวลา วาระของนั้น ฤดูฝน ฤดูหนาว ฤดูร้อน ฤดูร้อน หลังจากนี้ก็มันมีทุกฤดู ฤดูต่างๆ เป็นวาระต่างๆ แล้ว เวลานี้ชีวิตของเราเนี่ยเป็นวาระอะไร ช่วงของการวาระอะไร ช่วงของวาระเราอะไร Aˬ htoꞈ ma ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui awˬ to a lo ngaˬ hui oˉ k'oˍ hpfuhˇ hpehꞈ kaꞈ, a shaꞈ teˇ chi ngaˇ hpehꞈ ve yaˇ awˬ dawˇ chehˇ sheˍ le laˬ. A lo ngaˬ hui a shaꞈ maˇ kehˉ sheˍ kaꞈ hpu htoˇ dawˇ mawˇ hk'e le, chaw mawˇ k'oˆ hk'e te chehˇ awˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ k'oˆ a tawˇ yaw k'o maˇ g'a. Yaˇ ehˉ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ awˬ yanˇ le ngaˬ hui awˬ to a shaꞈ yuˬ ve, เวลานี้เรา เวลาวาระของชีวิตของเรา วาระกายของชีวิตเนี่ย เวลาช่วงวาระของ ช่วงวัยของเราคืออะไร บางคนว่าก็ผมหงอกแล้ว อย่างข้าพเจ้าด้วย ผมหงอกแล้วยังทำเหมือนอายุ 15 ปียังไงล่ะ ใช่ อายุ อย่าทำเหมือนแบบอายุ 15 ปี บางคนกระติ๊ดนิดเดียวก็เหมือนกับว่าอายุโลก เหมือนกับอายุของผู้หลักผู้ใหญ่ของผู้เป็นหัวหงอกแล้ว อย่างนี้เหรอ เวลานี้ วาระนี้เป็นวาระอะไร เราอยู่ในช่วงของวาระของชีวิตอะไร เราควรจะเตรียมยังไง เราควรจะรื้อฟื้น เราควรจะระมัดระวังใช้ชีวิตในท้องพระโรง ในการดำเนินชีวิตอย่างไร Chi hk'e ve awˬ yanˇ k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw g'a chehˇ leh hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw g'a hkanˍ g'a te chehˇ ve ngaˬ hui awˬ shaˍ tiˉ tuˬ ma awˬ hk'aw hk'aˬ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'a te chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ a shaꞈ te chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw shaˍ tiꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh G'uiˬsha lo cawˇ ve awˬ hk'aw to k'ai tuˬ loˍ ve tehꞈ shiˍ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw kaˬ g'a mawˬ ve chaw hk'a g'a hpehꞈ ve chaw, chaw hk'a g'a hpehꞈ ve lehˬ, teˇ pawˆ tiˉ g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha k'oˆ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. พี่น้องที่รักครับ พระเจ้าทรงได้กำหนดไว้แล้ว ไว้ในครั้งเดียว แล้วผู้เป็นมนุษย์ทั้งปวงจะตายครั้งเดียว พระเจ้าเป็นผู้ทรงกำหนดเสียทุกอย่างแล้ว ว่าทุกชีวิตมนุษย์เนี่ยต้องตายครั้งเดียวและเข้าสู่ในการพิพากษา Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ liˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha lehˬ teˇ pawˆ tiˉ ve awˬ hk'aw te chehˇ taˍ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le teˇ pawˆ tiˉ g'a suh tuˬ ve, nyiˇ pawˆ, shehˆ pawˆ, awˇ pawˆ, ngaˇ pawˆ suh ve Chi lawˇ piˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, k'awꞈ hk'aw chi teˇ pawˆ suh k'o, awˇ k'aꞈ hpehꞈ la ve ceˇ, teˇ pawˆ suh k'o, nuˇ hpehꞈ la ve ceˇ, teˇ pawˆ suh k'o, ngaˇ hpehꞈ la ve ceˇ, teˇ pawˆ suh k'o, hteˇ va daꞈ hpehꞈ la ve ceˇ, chi hk'e te maˍ ve. Laiˉ pawˆ suh teˇ tuˬ ve k'oˆ leh ngaˬ lehˬ haiˬ kaꞈ teˇ g'uiˇ g'a sha yoˬ. พี่น้องครับ ในพระคัมภีร์ถูกตราตายขาดไปอย่างสิ้นเชิงว่า พระเจ้าทรงกำหนดทุกสิ่งแล้วว่า คุณหรือข้าต้องตายเพียงครั้งเดียว แล้วเข้าสู่พิพากษา ไม่ใช่ตายหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง ไม่ใช่ ศาสนา ผู้ศาสนาพยากรณ์ศาสนาอื่นว่า เราตายครั้งนี้ก็เกิดมาก็เป็นหมา เป็นควาย เกิดมาครั้งนี้ก็เป็นวัว เกิดมาครั้งนี้ก็เป็นนก เกิดมาครั้งนี้ก็เป็นเทวดา แล้วก็ได้ตายหลายๆครั้งก็ฟื้นตัวได้หลายครั้ง ถ้าอย่างนั้นแล้ว แล้วก็ข้าทำชั่วก็ไม่น่ากลัวนี่หว่า ใช่ไหม ไม่น่าจะกลัวเลย ไม่ใช่ แล้วก็คัมภีร์บอกว่าตายครั้งเดียว แล้วก็ถูกเข้าสู่พิพากษา หลังจากเข้าสู่การพิพากษาเสร็จแล้ว คุณจะมีชีวิตร่วมกับพระเจ้าบนสวรรค์ชั่วนิรันดร์ หรือว่าคุณจะอยู่ในนรกชั่วนิรันดร์ มีแค่สองทาง ไม่ใช่ตายแล้วตาย ไม่ใช่เกิดแล้วเกิด ตายครั้งเดียว พิพากษาครั้งเดียว จบ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เราควรที่จะเป็นอย่างไร เราได้เห็นอย่างนั้น A shaꞈ chi hk'e pa taw ngaˬ hui ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ maˇ shiˍ ve, a shaꞈ htaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ sheˍ ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui tuꞈ pa htaꞈ g'a te taˇ tuˬ ve, tuꞈ ma htaꞈ g'a te taˇ tuˬ ve. เพราะฉะนั้น ที่นี่เราบอกว่า ในเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น เราควรทำอะไรไว้หรือ เราควรที่จะตระหนักและทำอะไรไว้หรือ ก่อนที่จะจบชีวิต ก่อนที่จะตายจากโลกนี้ ก่อนที่จะเสียชีวิตในโลกนี้ เราควรจะทำอะไร และต้องทำอะไรไว้ก่อน Hk'e te leh, leh hk'aˬ hk'e g'a hpawˇ hehˇ cawˇ le, และควรตระเตรียมไว้อย่างไร ควรตระเตรียมไว้อย่างไร ก่อนที่จะจบ Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maˇ suh sheˍ htaˇ, suh a teˇ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e g'a kuˬ tehꞈ taˇ cawˬ le. Liꞈ hkawˇ hk'a paˍ, bon hkawˇ maˍ paˍ, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw te paˍ, teˇ ceuˬ le le laꞈ meuˇ hkui meuˇ te leh G'uiˬsha awˬ pon k'awꞈ caˉ leh sheh k'ai tuˬ, maˇ suh sheˍ htaˇ kuˬ tehꞈ taˇ la ve yoˬ. ผู้รับใช้และนักร้องต่างๆ ในพระเจ้า ผู้รับใช้ต่างๆ และผู้ถวายเกียรติในการทรงเรียกของบทเพลงสรรเสริญทั้งหลาย ก่อนที่เขาจะตาย ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในโลกนี้ เขาทำงานไว้หลายๆอย่าง เพื่อให้คนรุ่นหลังที่สานต่อ เป็นพระพรต่อไป Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui lehˬ, chi beuꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, a maˇ suh sheˍ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma gu leh aˬ htoꞈ ma te caˇ cawˬ le. Nawˬ hui a shaꞈ, ngaˬ hui ve chaw yaˇ awˬ hk'aw a shaꞈ shawˉ pawˍ yaꞈ nyi chehˇ ve maˇ G'uiˬsha hk'aw tiˉ cawˬ ve. G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ teˇ hk'aˇ hk'aˬ teˇ hk'aˬ hk'e teˇ yanˇ gaˬ la, yonˍ hk'aw laˇ tuˬ ve ngaˬ hui shiˍ laˇ, maˇ shiˍ. ไม่มีใครรู้ เราไม่สามารถยื้ออำนาจหรือไม่สามารถที่จะควบคุมชีวิตของเราไง เราไม่สามารถไง เพราะว่าเราจะไปวันนี้หรือพรุ่งนี้ พระเจ้าจะนำเราหรือพระเจ้าจะทรงเรียกเรากลับไปบนสวรรค์วันไหน ชั่วโมงไหน เราไม่อาจรู้ มีแต่เพียงพระเจ้าเท่านั้นที่รู้ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะตระเตรียมไว้เพื่อที่ถวายเกียรติพระเจ้าให้คนรุ่นหลังที่จะเป็นพระพรต่อๆไป ส่งไม้เท้าต่อกัน Yawˇ, Moˉseˍ leh yawˇ ve cuˇ fuiˍ Aˍronˍ htaꞈ piˇ ve te le, Aˍronˍ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ piˇ ve te le, ngaˬ hui chi hk'e Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ ve k'o yoˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ chehˇ ve, teˇ shiˉ teˇ shiˉ a hk'a hk'aw chehˇ leh, teˇ shiˉ teˇ shiˉ a g'uˇ chehˇ leh, teˇ shiˉ teˇ shiˉ a chi hk'e te bon lawˬ ca te, teˇ chiˉ kaꞈ cu laꞈ shawˍ teˇ maˬ maˬ kaꞈ hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ htaꞈ te piˇ tehˉ taˍ ve kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ leh hk'aˬ hk'e dawˇ nyi k'o le. เรารู้ว่าเราอยู่ที่นี่ เราอยู่ในหมู่บ้าน เราชุมชน เราอยู่ในชุมชน ชุมชน เราอยู่ที่อื่น เราอยู่ที่นั่น ทุกอาทิตย์เราก็มาร่วมนมัสการ แล้วก็ไม่ทำอะไรสักอย่าง แล้วก็เดินจากไป แล้วก็ไม่มีอะไร ไม้ส่งให้กับคนรุ่นหลังต่อ เราควรทำไหม เราควรพลิกฟื้นยังไง เราควรเตรียมยังไง เราควรสร้างอะไรสักอย่างไว้ให้กับคนรุ่นหลัง ไม่ใช่เหรอ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เรายังมีชีวิตอยู่ ควรจะทำแล้ว ลุกขึ้นได้แล้ว ทรงพลังในพระเจ้าได้แล้ว พี่น้อง Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ ha shaꞈ teꞈ chehˇ ve, awˬ tcuhˉ cehˇ teꞈ chehˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te te taˇ te leh, shu yaˇ g'awˬ ve peuˬ laꞈ caˉ cuˇ fuiˍ taˍ cawˇ a lawˬ piˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ haiˬ awˬ paˇ awˬ yanˇ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ maˇ te leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a te piˇ ve, k'oꞈ kaˇ shiˍ kaˇ k'awꞈ hiˇ k'awꞈ caˉ k'ai yuˬ te maˇ te ve chi hk'e te chehˇ sheˍ cawˇ nyi-oˬ. Aˬ htoꞈ ma te yaˇ tuˬ le, aˬ htoꞈ ma gu tuˬ le, aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Yaꞈ nyi dawˇ nyi tuˬ ve yoˬ. Te-oˬ laˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ g'aˇ cawˬ la-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw tu la-oˬ, te-oˬ. Teˇ hk'e te cawˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ g'a awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw yaˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw tiꞈ taˍ ve teˇ nyi gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw aˬ htoꞈ ma te daꞈ k'ai ve shiˍ tcuh gaˇ ve. A shu htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ k'ai k'ai k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ha lehˬ ha k'a ngaˬ maˬ g'a taˍ ve tanˇ piˇ tuˬ, ngaˬ g'a g'a awˬ g'aˇ te-a ve teˇ ceuˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw, chi teˇ maˬ kanˉ ngaˬ te tcuh ve G'uiˬsha chiˇ mvuh leh chi ve yuˬ ve leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ taiˇ tuˬ. พี่น้องครับ ในวันที่ทรงกำหนดไว้ พระเจ้าทรงกำหนด ในวาระที่ทรงพิพากษา พวกเราไปสู่ในท้องพระโรงแห่งการพิพากษา แล้วเราก็ เราจะเอาอะไรที่ไปถวายเกียรติต่อหน้าพระเจ้า เหมือนที่เราได้ร้องเพลงบทเพลงคริสเตียนว่า เราจะนำสิ่งที่เราได้สอนและอบรมและไถ่คืน ความว่าจะนำให้การถวายแด่พระเจ้า แล้วเราสิ่งนี้ได้ทำหรือยัง แล้ววันนี้เรามีอะไรที่จะถวายต่อในพระพักตร์ของพระเจ้า พี่น้อง ให้เราจัดเตรียมอะไรสักอย่างที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้จงได้นะครับ เวลาทุกอย่างมันมีจำกัดของเรา แต่ไม่จำกัดของพระเจ้า Teˇ ceuˬ le G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aw chi sheˆ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ yanˇ teˇ ceuˬ kaꞈ cheˇ kaꞈ ve pa taw, hk'e pa taw G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le hpehꞈ leh, teˇ ceuˬ le le cawˬ leh, teˇ ceuˬ le yawˇ awˬ hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw kanˉ te-oˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve. เพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างและสรรพสิ่งทั้งปวงนี้อยู่ในพระเจ้า เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย ให้เราตื่นตัวฟื้นคืนในการรับใช้ของพระเจ้าให้เกิดพระพรซึ่งกันและกันนะครับ Ngaˬ hui teˇ geh bon laˬ shaˍ. A pehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ G'uiˬsha awˬ lawn a ma chi chi luˬ teˇ nyi htaꞈ shaˉ leh gaˬ ve shehˍ uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ to leh a shaꞈ teˇ g'aˇ le k'o, ngaˬ hui hk'aw a shaꞈ cawˬ leh ngaˬ hui yuˬ jiˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shiˍ tuˬ ve G'uiˬsha. Ngaˬ hui ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e ma g'a chehˇ tuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Chaw yaˇ lehˬ, teˇ pawˆ teˇ pawˍ la ve, teˇ pawˆ teˇ te la ve, paw ve awˬ te awˬ te ve g'uˇ kuiˬ hk'aw paw la ve, nawˬ hk'aw k'awꞈ paw la ve, iˉ kaˆ hk'aw paw la ve, yaꞈ hk'aˇ suh ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ pawˆ ceh tiˉ suh leh, suhˉ jehˬ ve awˬ te hk'aw g'a gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ shiˍ leh, maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw a htoꞈ ma gu taˍ leh a htoꞈ ma gu a cawˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ-oˬ G'uiˬsha-oˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo tuꞈ kaˇ awˬ hk'aw gu la taˍ la tuˬ, a shu yawˇ awˬ to nawˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˉ hpehꞈ tuˬ, a shu yawˇ awˬ to nawˬ ve yuˬ fuiˍ nawˬ ve taꞈ shawˍ caˉ leh teˇ caˉ hu teˇ caˉ piˇ k'ai naꞈ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ cuˇ yuˬ teˇ hpaˍ naꞈ laˇ-oˆ. Daꞈ tuˬ ve g'uˇ suhˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ma g'a chehˇ tuˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ teˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ teˇ hpaˍ g'a chehˇ leh ngaˬ hui kanˉ htaꞈ g'a te maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a htoꞈ te ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ tuˬ ngaˬ hui ve uiˍ yaˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ lo chehˇ leh uˉ peunˍ shiˍ shaˍ shaˍ leh awˬ bon naꞈ g'a shehˍ laˇ-oˆ. Awˬ bon g'uˇ suhˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo g'a tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ bon ve laꞈ sheh k'awꞈ ceh tiˉ tuˬ nawˬ ve a loˍ hk'aw lo te hpehꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve shehˍ hpaˇ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ te dawˇ hk'aw G'uiˬsha uˉ peunˍ shiˍ shaˍ shaˍ g'a tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ piˇ laˇ ma-oˬ, htaꞈ chiˇ mvuh yaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Awˬ bon jaˇ meh.